Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin, wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Di antara perkara-perkara yang bisa mengakibatkan kita fakir, artinya miskin, atau duit ada tapi kada mayu haja, cepat habis, cepat habis. Maksudnya diangkat Tuhan keberkahan pada harta tu. Baduit tapi kada beberkah. Kirimi kuitan, duit habis. Kirimi kuitan, duit habis. Jadi kada berkah, nah, duit tu kada berkah. Duit tu kada berkah. Kena bila ikam bacari kena bedagang hasil taulih ai, bahujung ai bedagang tapi habis duitnya tu kada bahayut, kada bahayut, habis duit. Sebabnya itu banyak. Sebabnya Allah maangkat keberkahan daripada harta. Di antaranya, wan naumu uryana, guring batilanjang. Amun kita baadab haja, gajih-gajih kaya bubuhan pejabat-pejabat tu gajih ada nang 5 juta, 10 juta, ada nang 50 juta, tapi korupsi ha. Kanapa? Ya berkahnya diangkat. Tapi guru-guru pesantren tu gajih kada nang bagajih sampai sajutanya. Di pamangkih tu malahan kada bagajih guru-gurunya. Di Negara tu pesantren Muradiyah ngarannya, di 200 gaji sebulan. Tapi guru-gurunya basapida muturan ha. Ada nang bamutur lagi. Berkah ngarannya nitu. Jadi nang dicari tu rezeki tu berkah nang panting. Dihindari perkara-perkara nang cagaran maulah berkah tu diangkat. Guring betilanjang, jangan. Apalagi amun masih santri, kasihan kawan. Wal baulu uryana, bakamih betilanjang. Kalau adab, adab tu bila sudah handak nang artinya sampai ka tempat kita bedangkak, sambil diangkat perlahan tapih itu. Sampai kita bedangkak, tasingkap barataan. Itu adabnya nang bagus. Nang ini ni balum lagi bibian nang masuk ka WC aja tabalului sudah barataan. Wal aklu junuba, makan dalam keadaan junub. Makan dalam keadaan junub, minum dalam keadaan junub, guring dalam keadaan junub, itu maangkat keberkahan jua, menghilangkan berkah jua. Jadi bagi orang-orang nang junub itu, bila handak makan atau minum, guring, atau bamamakan, apa, atau makan, minum, guring lah, itu bila kada mandi, paling tidak baudu barang. Baudu. Baudu, bila kada mandi, baudu. Nah, imbah sudah baudu tu, makan, minum, guring tu kada makruh lagi. Bila dibiasaakan guring, makan, minum dalam keadaan junub, yang duit tu kada bemayuan tarus, kekurang haja tarus, kurang haja tarus. Jadi bila junub, paling tidak baudu. Dan baudunya tu Allah kada memberatakan jua. Cukup sakali haja baudu tu, seandainya bakantut, kada dituntut lagi kita baudu tuh. Baudu misalnya, put ja takantut. Biar kita kada bauduan lagi, kada papa nitu. Atau imbah baudu, imbah baudu ni junub kalo kita, kita ni baudu sakira jangan makruh tadi. Imbah baudu, bahira kah? Atau manjapai kemaluan kah? Kada batal nitu udu kita. Karena fungsi udu itu untuk menghilangkan makruh haja. Makruh makan, makruh guring. Jadi biar bakantut kah, bahira kah, kada membatalkan udu itu. Jadi kalau ada soal pertanyaan alghaz bahasa Arabnya, teka-teki dalam ilmu fikih, pertanyaan, adakah udu nang bakantut bahira kada batal? Adakah udu nang tagatuk binian manjapai kemaluan kada batal? Ada. Udunya adalah udu urang-urang junub. Urang junub tu nah, nang kada kawa mandi, baudu dulu inya, itu kada batal dengan sebab bahira bakantut macam-macam nitu. Nang membatalakan udu urang junub tu adalah sabuting haja, ketika inya handak maasai, maulangi. Urang dua lagi bini, junub kalo, lalu inya handak baasa pulang junubnya. Nah, nitu. Jadi, itu haja nang maulah. Bila baasa junubnya, baasa jua udunya, baasa jua udunya. Wa muttaki'an ala jambin, basandar atas lambung. Yang dibiasaakan jua jambin tu lambung. Yang dibiasaakan. Nah, yang dibiasaakan tu urang kaya urang taungut nangapa ha lagi. Kaya urang mikiran banyak hutang ha lagi. Artinya baik sunnah tu baik nang baisi napa? Baisi napa tah? Nang itu nah, itu duduk Nabi kaya ini. Nah, handak pakai anu, apa itu? Ini duduk Nabi nih, nih. Nah, atau pakai apa namanya? Hah? Habuah gitu. Aku diberi Habib tuh. Ya, Nabi itu bisa pakai itu, bisa pakai tangan aja bisa. Itu duduk sunnah. Amun nang kaya ini duduk urang banyak hutang. Atau duduk urang nang diputuskan cinta. Taungut inya. Wattahawunu, memperenteng, bisaqatil maidati, dengan yang jatuh dari talam makanan. Saqat itu yang jatuh dari Bisuqat, bukan sakat, suqat, bidhammis sin. Suqatil maidah, suqat bacaannya. Nah, wat tahawunu, dan memperenteng, bisuqatil maidati, dengan yang jatuh dari talam makanan. Maidah itu talam nang bisi makanan. Napa nang gugur dari makanan tu nah diperenteng, dianggap remeh. Apalagi nang bebuangan. Ini nang talam gugur ke lantai makanan tu. Wah, kada apa jua aja. Itu nikmat tu. Diperenteng, ya nang berkah tu diangkat Tuhan tu. Sunnahnya apa? Bila kada rigat, ambil putiki, buat pulang ke piring. Amun bahahamburan tu makan ni kam, kayapa handak berkah? Apalagi nang di beduhara dibuang. Aku mun maaritakan bila kontrol ka dapur-dapur tu, asa maaritakan jua aku jua nasi tu nah. Sebutir nasi tu ikam hanyar sampai ka kita berapa puluh tangan tu. Nang ngaran tulisannya sagan kita. Kita ni bahuma kada. Prosesnya hanyar sampai ka kita, nasi tu lah banyak banar tangannya. Mulai bubuhan petani tu manaradak, mananami, berapa bulan pulang manunggui sampai panen diupahakan, mangatamnya diupahakan, bawa ka pabrik dibarasihi, hanyar pulang diatar ka penjual, penjualnya membagi-bagi ke pasar-pasar. Sampai ke kita tu, kita manukari, kada kita jua, bini kita kah atau siapa nang manukari. Tukang dimasakakan pulang. Kita nang sudah di hadapan nang ini tahu ada haja, tahu ada. Kada bersyukur, gugur baik gugur nasi dari talamnya, dari wadahnya, dari piringnya, diletakan. Itu mengakibatkan diangkat Tuhan keberkahan. Berkah diangkat Tuhan. Wa harqu qisyril basali wa tsaumi, dan membakar kulit, harqu tu membakar, qisyril basali, kulit basal, bawang habang, wa tsaumi, dan bawang putih, kulitnya. Lain membakar bawangnya sagan baulah cacapan, lain. Ini kulitnya dibakar. Wa kansul baiti, manyapui rumah, bil mindili, dengan sapu tangan. Kada baik jua tu binian ai tu. Wa kansul baiti, manyapui rumah, bil laili, di malam hari. Kaya apa ja mun acara. Nah, ngalih am ini nih, mun di sini perlu guru ikam mengaji. Tu urang tuh karena kasisibukan siang becari, lalu kada taurusi lagi rumah. Akhirnya basisapu, basisimpun rumah tu malam haja. Pakir urang tu. Inya tahu dunia haja siang tu. Malam hanyar taurusi rumah, malam hanyar taurusi basisimpun rumah. Kada pakir kada? Pakir, hatinya nang pakir walaupun banyak duit, walaupun banyak baisi harta, tapi inya kada menikmati. Kada menikmati. Karena siang tu aur becari haja, aur maurus dunia, mangapung dunia. Sampai rumah haja kada taurusi, malam hanyar basisapu, pakir nitu. Ini masalah hati ni nih. Amun habis acara, jangan kada disapui. Itu harus, oh, makruh, kada baik, ujar. Nah, itu karena membaca kitab sorangan. Kada mau beguru. Habis acara, dilitakan sahambur, kaina haja ja isuk nya. Kada baik basasapu malam. Salah paham nitu, salah paham. Mun nang kaya itu, bah. Wa tarkul qumamati fil baiti, dan membiarkan sampah di rumah. Kan? Sampah di rumah. Kaula kan malam misalnya banyak sampah bakas acara, diletakan lah. Nah, jadi bila sampah-sampah tu ini jangan diletakan di rumah. Jangan diletakan di rumah sampah-sampah nitu, buangi. Pesantren ni bauntung ai rumah ikam. Bila ada sampah nang di jalan di mana-mana, jangan diletakan. Ni mahadang disuruh, hanyar. Nang nyata-nyata di halaman di anu saurang, diletakan. Membiarkan sampah itu nah. Jangan tabiasa ikam kena nang kaya itu. Bila ikam barumah saurang kena, letakan sampah sahahamburnya. Itu diangkat Tuhan keberkahan rezeki. Diangkat Tuhan berkah rezeki kena ikam. Inya kebersihan tu pintu rajaki. Bila rumah tu bersih, rajaki tu nyaman datangan ka rumah tu. Rajaki nyaman datangan. Urang bailang nyaman. Tapi bila rumah tu rigat, urang gin masuk ka rumah tu kulir. Jadi bila ada nang sampah-sampah atau nang marigatakan rumah tu jangan dilihatakan bila handak rajaki tu nyaman. Bila handak rajaki nyaman, jangan dilihatakan sampah tu di rumah basirakan. Jangan. Di kamar ja jua. Kaina kita adakan lomba kebersihan kamar. Nah, kita adakan lomba kebersihan kamar. Kaina nang paling bersih kita beri hadiah kaina. Berapa hadiahnya? Gula batu sebigi surang. Saya kira memberi motivasi jua di Santriah kaina jua. Diadakan lomba kebersihan kamar. Saya kira bersih jua dilihat tuh. Ini sambarang gantungi. Artinya baju di mana bagantung kawa jadi sarang nyamuk. Iya mun baju, ini baju lapisan dalam, segitiga pengaman. Manggantung di atas kitab pulang, ya kan? Katulahan itu, katulahan. Ayo. Wal masyu quddamal masyayikh, bajalan di hadapan urang tua. Nah, jadi ikam harus beadab di hadapan urang tuha. Jadi santri ini aku maaritakan rancak saruan-saruan tu imbah saruan, noh, melibas, melibas, melibas. Urang ini kada beadab santri ini dalam pikiran urang nih. Tu manutup pintu rajaki jua buntung ai. Ini bepadah bila ada urang tuha tu, permisi, umpat lalu, manyamannya didangar. Misi umpat lalu. Bah, itu membuka pintu rejeki beadab nitu. Ikam bajalan bahasa anu malibas-malibas tu nah, malibas-libas di hadapan urang tuha tu nah, itu manutup pintu rajaki atau manutup keberkahan rezeki. Bepadah bila handak lalu tu, atau jalan belakang sama sekali, permisi jalan belakang, jalan belakang. Jangan di hadapan urang. Tasipak-sipak pulang muha urang pulang. Urang tuha. Begerak sisingut urang. Wa nidaul abawaini bismihima. Memanggil kedua orang tua bismihima, dengan nama keduanya. Ngaran abah Udin, "Din, minta pang duit," misalnya. Hasan lah ngiau kuitan jan, "Sat, minta duit." Kada boleh, kada boleh. Nah. Matinya orang bahari tu ngaran kuitan tu kada, modelnya tu kulir banar mamadahi lawan anak tu dahulu. Kalu anak takiau-kiau kena. Itu maulah berkah hilang. Berkah napa? Berkah rajaki. Ngaran kuitan, tapi handak minta biniakan, tapi mengiau kuitan lawan ngaran, "Din, kawinakan aku, Din." Wal khalalu bi kulli khasyabatin. Manyalat-nyalati gigi dengan tiap-tiap khasyabah, kayu. Jadi kada baik sanya manyalat gigi tuh. Bila di saban kali makan, misalnya manguit gigi, maanu gigi tu nanang lawan tiap-tiap kayu. Lain kalau siwak, baik. Ada baik ini, ada napa diulah jadi kukuit gigi. Ada korek api, ulah kukuit gigi. Ada kayu ulin, ulah kukuit gigi. Jangan talalu bakuit gigi tu, jangan. Kada baik. Lain kalau kita basiwak, lain tu sunnah nitu. Wa ghaslul yadi bittini wat turabi. Dan membasuh tangan, bittin, dengan tanah, wat turabi, dan debu. Membasuh tangan tu, wa ghaslul yad, membasuh tangan, bittin, dengan tanah, wat turab, debu maksudnya turab ini. Coba pang itu barasih. Basuh tangan tu lawan apa? Hah? Lawan banyu. Jangan lawan tanah. Jangan lawan liur. Ada jua urang liur, asa tangan dikit, cus, dia, oh, coba aja. Nah, ada jua urang babasuh tangan lawan liur. Maka liurnya dari gigi nang kada sing sikatan 3 hari. Bilang marigat gawian. Urang marigat nitu tu lah. Wal julusu, dan duduk, alal atabah, atas anak tangga. Atabah tu tangga ada artinya. Mana? Duduk di atas tangga ada baik. Nih buhan santriwati nih, ya. Nang tangga naik ke atas, nang tingkat, jangan duduk di situ, tasipak-sipak kawan. Dan itu bila tabiasa maulah berkah rajaki diangkat Tuhan jua. Duduk di tangga tuh. Apalagi sambil duduk tangga masjid, sambil melihati nang lewat siapa. Nah, duduk. Tangga di pesantren nih, betangga, betahan, betahan tuh duduk aja di pelataran masjid tuh nah. Nang baanuan tuh. Duduk di itu tangganya, ngarannya tangga. Gitu. Wal ittika'u, basandar, ala ahadi zaujail bab, atas salah satu dua palang pintu. Ini palang, palang pintu ada palang. Nah, tihang pintu kan dua kalau tuh. Sandar ha. Kaya urang nang stres lagi duduk, taungut ha. Duduk di situ tuh. Nah, ya kan palang tuh, palang pintu tuh tihang tuh, nah, tihang lawang dua kali tuh. Basandar ke di tihang lawang. Memikiran kaya apa sekira aku bulik. Tanang aja bulik. Punya hari Jumat bulih bulik ikam. Dengan catatan lunas SPP. Bila kada lunas, bulik jua tetap dianggap berhenti. Karena hari raya, kaina hari raya handak masuk pulang, dianggap santri baru. Kemudian wat tawaddu'u, berwudu, fil mabrazi, pada tempat qadha hajat. Fil mabraz, pada tempat qadha hajat. Di mana kita buang hajat, di situ kita berwudu. Itu pun termasuk perkara yang bisa menghilangkan keberkahan rezeki. Artinya, WC itu nang keran, keran sagan WC, sagan nang waktu tu jangan di situ baudu, ulahkan keran baasa. Ini WC, nah ikam baudu di situ, ikam kada baik. Baudu dalam WC itu. Lain kalau WC-nya tu libar, ganal, kemudian kerannya belain, kada jadi masalah. Mun WC-nya halus kena WC kena nah. Ya di situ ikam buang hajat, di situ ikam baudu. Itu kada baik nitu. Wa khiyatatu tsaubi ala badanihi, dan menjahit pakaian ala badanihi, atas badannya, badannya. Haratan dipakai di awak, baju rabit, dijahit ai nah, jadi jahit. Jaka dipacul dahulu, hanyar dijahit, ni kada. Haratan dipakai di awak dijahit. Itu pun termasuk nang bisa menghilangkan keberkahan rezeki jua. Wa tajfiful wajhi bitsaubi, mengeringkan wajah dengan pakaian. Nah, jar, bepaluh atau anu, nah, jar, dilapakan baju ka muha. Itu kada baik ngitu. Nang rancak ikam malap, malap muha nang bepaluhan tu nah, lawan baju, kada baik. Nang duit tu pina lakas habis tu. Malap muha lawan baju. Lebih baik. Wa tarku baitil ankabuti fil baiti, dan meninggalkan rumah ankabut, meninggalkan rumah kabibitak, meninggalkan sarang kabibitak, fil baiti, di rumah. Kabibitak besarang, diletakan ja. Itu salah satu sebab tu rejeki ngalih masuk ke rumah tu, rejeki pina. Tahu lah kabibitak? Laba-laba. Bila ikam kada paham, Spiderman. Bila ikam kada paham, Spiderman. Tahu lah ikam san Spiderman? Tahu. Anang nah, sarang Spiderman tu nah. Bila dilihatakan sarang Spiderman tu di rumah, nah, tahu di kabibitak urang mana gerang. Spiderman tahu halih. Berarti urang Inggris tu. Wa tarku baitil ankabut, dan meninggalkan, membiarkan sarang Spiderman fil bait, di rumah. Ngatakan tu binian-binian ada sarang Spiderman, jangan diletakan. Handak jadi Spiderman kah jua? Sarang laba-laba tu nah jangan diletakan. Itu maulah rajaki hilang berkahnya. Wattahawunu bissalah, dan memperinting dengan sembahyang. Sembahyang diperinting, sembahyang ai, tapi dianggap ja inting aja. Jam berapa kah asa sembahyang aja aku. Jam berapa kah asa sembahyang ha. Nah, itu pang tu maulah hidup tu kada nyaman. Itu pang maulah hidup tu susah. Bila urang tu menjaga sembahyangnya, Allah jaga rezekinya jua. Bila urang tu memperinting lawan sembahyang nang merupakan kewajiban hamba lawan Tuhan, kayapa handak Allah memperhatiakan kehidupannya? Bah. Wa isra'ul khuruj minal masjid ba'da salatil fajri wal ibtikaru fidz dzahab ila suq wal ibta fir ruju' minhu. Nah, ngisi tu gin, wa isra'ul khuruj. Al-Fatihah.